Arvuti mängude loomine ei tähenda vaid arvuti taga istumist. Kindlasti tuleb sul palju suhelda. Sügisest on Eestis esimest korda võimalik õppida süvitsi mängutarandust. Mina juhendan teid mängude programmeerimises ja prototüüpimises. Sa võid töötada näiteks visuaaliloojana, koodispetsialistina või loomejuhina. Võimalusi on palju. Aitan sind diplomini. Maailma parim mänguidee ei tee sinust veel edulugu. See tuleb ka valmis teha. Oleme kokku toonud oma ala parimad Eestisse, et anda sulle edasi oma teadmised prototüüpimisest kuni kirjastamiseni. Kõik selleks, et võiksid maailmas mänguarendajana läbi lüüa. Nii, tere kõigile! Mul on hea meel näha, et kõik on nii aktiivsed, et meid on vähe, aga küsimused on head, et mõte käib kaasa vähemalt. Ja põhimõtteliselt minu ettekanne võtab tegelikult kokku kõik need asjad, millest juba räägiti. Et me varem teiste rääkijatega läbi ei arutanud neid teemasid, aga hea on näha seda, et tegelikult kõik mõtlevad ühes suunas. Nendele, kes ei tea ja nendele, kes teavad, siis korraks meeldetuletus selle kohta, et mis maailmas mängutööstuses üldse praegu toimub, on see, et seoses mobiilimängude kiire kasvuga, mobiilimängude turu kiire kasvuga on tegelikult nüüd juba naised ka väga suur hulk mängijatest. Et peaaegu pooled. Kui me nüüd vaatame neid viimaseid uuringuid, üks väga suur uuring tehti Ameerikas 2014, ja seal avastati siis, et 59% inimestest mängib. Mõned Soome uuringud on öelnud, et nendel kuskil 65-70% inimestest mängib üldse mängija. Eestis me ei tea sellepärast, et meil ei ole uuritud sellist asja. Mängutööstus ja kui me räägime tervest filmitava meediatööstusest, ma ei tea, kas te näete hästi, enam-vähem näete äkki, siis nad on enam-vähem ühe suurused. Kuskil hinnatakse sinna 90 miljardi dollari kanti ja arvatakse, et 2015 mõlemad jõuavad sinna 100 miljardini, nii kumb enne jõuab, seda me nüüd siis vaatame. Box office ehk siis Hollywood, selline väike siin kõrval ja muusikatööstus, et seda ärme siis üldse arvesta. Et pisikene kopikas tuleb muusikatööstusest. Nii. Aga 100 miljardit, 90 miljardit sellised numbrid üsna raske on aru saada, et kui palju see tegelikult on. Võtame sellise huvitava numbri nagu 2,5 miljardit, et Oculus Rift virtuaalprillid müüdi Facebookile 2 miljardi eest. Minecraft, kes teab, tõstke käed. Oh, väga hea. Et tänapäeval põhimõtteliselt ma arvan, kõikid inimeste lapsed mängivad ka ja noored ja kõik teavad, mis on. Müüdi siis Microsoftile Mojang firma, selle Minecrafti omanik, müüdi 2,5 miljardiga. Ja see on selline summa, millega me saatsime Marsile Curiosity roboti pinnase proome võtma. Et kui me räägime sellest summast, siis see on selline, et millega saab tegelikult päris korraliku kultuurisokki korraldada. Et Minecraft selles suhtes oli ka, ta on virtuaalne Lego, põhimõtteliselt ükskõik, mida sa saad teha, vägivaldne ta ei ole. Arendab laste loovust, võid seal isegi arvuteid ehitatakse seal ja kalkulaatoreid ja mida iganes, et päris vägevasi. Nii, Minecraftil on 100 miljonit kasutajat PC-versioonil. Konsooli ja mobiili osanad ei ole avalikustanud. Ja kui palju on 100 miljonit kasutajat? Vähem kui Creative Mobileil. et päris uhke tunne on, et Eestis on selline firma olemas ja tegelikult üks põhjus, et miks just nüüd on vaja õpetada sellist asja, ongi see, et meil on need edulood olemas. Meil on ka tegelikult indimängudest korralikud näit olemas, Teleglitch oli kenasti vastu võetud, tegelikult Unrest oli ka kenasti vastu võetud. Te saite ju mingi India ohinna. Indias. Et meil on teenäitajad olemas ja inimesed, kellelt seda know-howd küsida, on täiesti siin samas olemas. Teine põhjus, miks seda on vaja õpetada, on see, et meil on ise enesest üsna kenad numbrid, kui me vaatame nüüd viimast uuringut, mis tehti eelmisel aastal IGTA Estonia poolt, see on siis rahvusvaheliste mänguarendajate ühendus Eesti kontor.
See ei ole selles suhtes teaduslik uuring, see oli lihtsalt inimestelt küsiti, et kas te teete mängu ja kas te olete gruppinimesi, kes nimetavad ennast mängustuudioks. Ja avastati siis 29 mängustuudiot ja 53 mängu. Isenesest numbrid on head sellepärast, et Soomes on 260 mängustuudiot, kuskil 2500 töötajat ja mängunumbrid väga ei oska öelda. Aga probleem on selles, et enamus nendest stuudiotest tegelikult ei ole jätkusuutlikud, konkurentsivõimelised, arendusperioodid on väga pikad, raha ei ole, et arendada. Tavaliselt on seal 1-2 töötajat, heal juhul 3-4. Ja siit me võime siis tegelikult kokkuvõtteks öelda seda, et meil on olemas need mõned suuremad ettevõtted, kus on hirmus töötajate puudus ühelt poolt. Teiselt poolt meil on olemas sellised huvigrupid, kes juba töötavad koos, aga selleks, et nad tõesti saaksid korralikult mänge arendada, neil on vaja know-howd, teadmisi juurde ja nagu Erik ennasti välja tõi, et see viimistluse tase ja turundus ettevõtte juhtimine, sellised oskused, mis tegelikult meie erialal ongi siis nii-öelda need alustalad. Tahad, jah. Aga sa oled õpetaja. Aga siis käi siis mõnes teises aines. Koha peal. Nii. Ettevõtlus. Eks on siis see põhimõtteliselt väga loogiline järeldus, et miks seda õpetada, et õpetatakse turundust, õpetatakse finantsplaneerimist näiteks, õpetatakse meeskonnas töötamist, meeskonna juhtimist. Väga suur osa on praktika, mis mulle meeldib ja tegelikult see praktiline töö läheb enamus nendest ainetest ka läbi, et me kohe jõuame ka täpsemalt selleni, et kuidas see üldse üles ehitatud on ajaliselt. Design ja digitaalgraafika, siin ei tasu ära ehmatada, et ei õpeta graafilisi designereid. Aga mida saab designist võtta, on see kasutaja psühholoogia mõistmine, selle peale mõtlemine ja just see viimistluse tase, et näiteks ma tean, ma isegi olen App Storest ostnud mänge puhtalt ikooni pärast, et päris äge ja ostan. Ja siis pärast vaatan, et kurra. Nii. Vaatame mõned huvitavamad ained, et võtsid designist me võtamegi siis selle UI ja UX-i, mis on tegelikult mõlemad viie ainepunktised ained, korralikult mahukad. Hädavajalikud graafikaprogrammid, psühholoogiat ja arvutimängudes me tegelikult õpetame nii seda visuaali poolt kui ka siis programmeerimise poolt. Ja GameMaker Stencil. Ja tegelikult põhimõte on siis selline, et me tahtsime just selle kuiva teooria võimalikult minimaalseks teha, et esimesel aastal hakkab prototüüpimine kohe pihta. Esimesel aastal tehakse üks mäng ka. See võib olla... Ja selles suhtes, aga just see praktiline töö, et on kohe vaja meeskonnas töötada, on kohe need rollid vaja leida, et mis sul paremini välja tuleb, et mida sa tahad edasi arendada. Ja päriselt on üks mäng ka olemas, et võib juba enda üle uhkust tunda, et kui me võtame klassikalist kõrgharidust, siis esimesel aastal tavaliselt räägitakse kõigest muust kui sellest, mida sa õppima tulid. Teisel aastal jälle kõva prototüüpimine käib, aga siis tuleb üks mäng juba avaldada ka. Kuidas seda nüüd avaldatakse, seda võib arutada, et ei pea otseselt müüma, aga kui on hea mäng, võib müüa. Võib ka tasuta panna turunduse eesmärgil ülesse. Ja teisel aastal siis on eesmärk ka leida võimalikult suur ettevõte. Näiteks Creative Mobile. Kas mõtled rohkem kui üks suur ettevõte? Jah. Kus juures meil tegelikult on näiteks Ringtail Studios, kus mina nüüd mõnda aega töötasin, mis kunsti eksportib siis, outsoursib teistele suurematele Ameerika ja Inglismaa firmadele, kus on kuskil oleneb hooajas 30-50 töötajad.
Ja minu meelest üks on veel selline, kes teistega eriti ei suhtle, aga ma olen seda nime nagu kuulnud, et selliseid... Mis need Facebookis tegid? Okay. Mingid AAA mängud olid igatahes. Ja, outsourcivad. Et meil on selliseid suuremaid olemas, kuna see on globaalne turg, siis ja Eestis seda mängutööstust ei ole nii väga toetatud, siis enamus, kes nagu kuhugi on jõudnud, on üldse nagu ignoreerivad seda Eestit, et nüüd ongi see eesmärk, et põhimõtteliselt kui meil on 29 mängustuudiot, siis meil on, ma ei tea, 50% nendest on meil õpetavad siis siin koolis nagu nendest firmadest. Ja kolmandal aastal, mis on kõige tähtsam, on siis see, et reaalselt see meeskond, kes on juba koos töötanud, ise teeb enda ettevõtte, ise nad panevad mängu müüki, hakkavad seda turundama, teevad terve selle protsessi algusest lõpuni läbi. Ja lõpetatakse siis portfoolioga, et klassikalise lõputöö asemel, mis on siis selline teoreetiline, et pane linnukesi ja vaste ei, on vaja siis koostada portfoolio, mis oleks konkurentsivõimeline nii Eestis kui välismaal. Et tegelikult sellise portfoolio olemasolu ongi just see võti, mida sa lähed näitad tööandjale, mida sa näitad investorile, kui sa otsustad siis jätkata selle sama ettevõttega. Sellist portfooliot Eestis inimestel ei ole. On mõned väga üksikud. Või kui teedate konkureerida samale positsioonile võib-olla, siis on... Noh, ütleme, et ühe käe peal loeme sellised inimesed, kellel on sellised portfooliod, et neil on olemas parasports prototüüpe. Ma arvan, et kusagil 4-6 prototüüpi korraliku saab selle kolme aasta jooksul küll kätte. Kolm mäng on näidata, on mängu müügi kogemus on näidata. Ja isegi tegelikult maailmas sellist portfooliot omamine on tegelikult kõva sõna, et neid mänguarendajad, kes kodus on põlve otsas nokitsenud, on tegelikult väga palju. Ja väga paljud nendest ei tee neid mänge mitte kunagi valmis ja ei müü neid mänge mitte kunagi reaalselt. Et see on see eelis. Nii. Ja karjäärivõimalused tegelikult enamus, mida näidati siis Creative Mobile selles protsessis, et tegelikult igas sellest positsioonist me õpetame midagi ja eesmärk on siis see, et see mängudisainer, kes on selle hariduse lõpetanud, ta saab igast sellest osast tegelikult aru. Ta teab, kuidas tehakse graafikat, missugused spetsifikatsioonid, missugused tehnilised nõuded. Ta teab programmeerimist, ta teab turundamist, ta teab mängumudeleid, müügimudelid ja nii edasi. Et tegelikult see haare on suur, palju peab praktilist tööd tegema ja palju peab ise vaeva nägema ja meeskonnaga koostööd tegema. Et see on siis meie see põhimõte. Nii, kas mul läks mingi 5 minutit aega praegu? Mul tunne. Hästi, siin kiire ja konkreetne esinemine. Ma olen seda varem teinud. Jah, selles me ei kahtle üldse. Tahtsin korra küsida seda, et milline võiks olla selle üliõpilase portree, keda sa ootad siia õppima? Praegu me oleme arvestanud sellega, et õpilased, kes tulevad, ei pea oskama programmeerida. Üldiselt maad on keskkooli lõpetajad, aga teised on ka oodatud. Võiks olla naisterahvaid rohkem, aga ma arvan, et ei tule väga palju esimese hooga, võib-olla järgmistel aastatel. Et tegelikult on see, et see sisseastumisprotsess on väga lihtne. Mingisugused eksamid asju peab tegema, ainult intervju põhjal me otsustame, et kas see motivatsioon on olemas, mis kõik ütlesid on kõige tähtsam või ei ole. Varasemalt ei pea olema otseselt mänge teinud, on tore, kui oled, et siis oled natukene nagu meeskonnatöös, siis on sinul see positsioon, vähemalt nagu tead, et mida sa hakkad tegema, kui sa oled varem juba teinud. Aga põhimõtteliselt jah, me ootame neid, kes tahavad ja kes on huvitatud ja kõik muud oskused me õpetamise. Nii, kas on teil teistel küsimusi? Uue eriala kohta ei palun. Milliseid mängumootoreid tutvustatakse või õpetatakse selle kursuse käigus? Construct, Stencil, GameMaker, Unity. Jep. Väga konkreetne, aitäh. Nii, veel küsimusi, jah. See on natuke lihtsalt organisatoorne küsimus, et kuna ise olen hädas olnud, et
te õpetate Adobe tarkvaraga, et kuidas te olete litsentsid saanud, et Adobe siiamaani on neil kodulehel kirjas, et tudengi litsentsi välja ei anna, et me oleme Ida-Euroopa, et Eestiga nad diile ei tee, et kuidas te selle olete lahendanud, kas te ostate siis kommertsi litsentsid Adobe tarkvarale, et õpetada? Adobe kohta ma täpselt ei oska öelda sellepärast, et see aine, Adobe ja siis Illustrator mõlemad on tegelikult koos disainieriala õppilastega. Ütleme, need põhiasjad õpetatakse seal nendega koos. Et seda on juba tegelikult mitmed aastat õpetatud, et järelikult on seal see asi siis ikkagi lahendatud. Mis litsents seal täpselt on, seda ma praegu ei oska öelda. Nii, veel küsimusi. Kas on kellelgi veel mõtteid, täiendusi eriala kohta? Üks küsimus mul sul on. Et kui üliõppilane lõpetab selle eriala, kas siis ta võib minna nüüd näiteks Eeriku juurde tööle või siis Marianna ja Aleksandri juurde või siis Miku juurde? Et ta profiili poolest sobib siis kõigile? Jaa, küsimus on lihtsalt selles inimese enda aktiivsuses. Et, Ka mingi sõna selles või... Ei, no selles suhtes, et kogemuse või selle teadmiste poolest ta ju võiks on ju. Küsimus on selles, et kas ta teile inimesena sobib. Nii. Eerik tahab midagi vastata. Ei, ma lihtsalt tahtsin veenduda selles, et ka meil on otsustusõigus selle üle, mitte et Kristi lihtsalt saadab meile 10 inimest. Ei, no me võtame Tallinnas 28 inimest päevadesse, Tartus 28 inimest kaugõppes. See tähendab, et Eesti mängutööstus kahe kordistub 3 aasta pärast. No näed. Et see, jah, see mass tuleb peale juba. Jah. No näed, nii palju inimesi. Kas siis Creative Mobile, kas siis see katab 25% välismaalasi ära või? Kõik jällegi, nagu ma rääkisin, juba sõltub inimesest, et kui me näeme silmadesse ära, siis muidugi need olemasolevad töötajad me kuskile enam ei hakka valandama sellepärast, et minori lõpetajate tööle saada, aga tulgu inimesed kohale, räägime, vaatame, mis saab. Nii selge, kas on veel küsimusi, mõtteid? Äkki Kristi soovib võib-olla midagi veel kokkuvõtvalt lisada. No, kindlasti, kui minori selles kursusel tulevad väga häid spetsialiste, see kergendab nii isiklikult minu elu kui ka Creative Mobile elu ka. Nii et edu teile. Ma ütleksin seda, et tegelikult Ida Estonia nüüd aina aktiivsemalt just suhtleb Soome selliste aktivistidega, et seal on mänguarendajate ühendus on väga aktiivne. Ja mina olen nüüd Rootsist Uppsala ülikooliga suhelnud, kes õpetavad ka, on tegelikult Euroopas väga tunnustatud mängudisaini õpetajad just. Ja nendel on kogemus selles suhtes olemas, et nemad enamus enda õpilastest või tähendab haridusest ekspordivad Saksamaale. Üldse Kesk-Euroopasse, sellepärast, et Rootsis on juba väga kaua õpetatud seda ja töökohad on tegelikult juba täis. Ja nemad siis, mis on mõnes mõttes nagu meile kasulik nii-öelda pikemas perspektiivis meeles pidada, on see, et okei, et praegu me saame selle 60 inimest võib-olla täis, loodame, et saame, aga pikemas perspektiivis tuleb ikka mõelda selle peale, et me saaksime koolitada inimesi just globaalsele turule, teistesse riikidesse töötama, ja samamoodi võtta siis siit lähiriikidest, kus ka ei õpetata seda mänguarendust Läti-Leedu näiteks, et nendel oleks see koht olemas. Et kui pikkas perspektiivis mõelda, siis me tahame ikkagi nagu terve selle Baltikumi arendamisega tegeleda. Mm-hmm. Ja turg on päris suur. Et kes nüüd õppima tulevad, need on pioneerid siis selles suhtes. Ja lükkavad vao lahti. Kas on küsimusi veel? Jaa. Ja lapsed on mõlemad poisid ja selles vanuses just, kus nad hästi palju mängivad. Ja siis avastasin, et Eesti turul ei ole absoluutselt sellele vanusele
mänguhuvilisele lapsele ei ole huvitegevuskooli, mitte mingi tasu eest pakutakse ainult Lego Mindstormi põhjal asju. Ei ole Photoshopi, ei ole mängumootori progemist, mitte midagi ei ole sellist olemas. Et kas te olete mõelnud, kui te juba niikuinii ostate tarkvara, teil on arvutiklass selle baasil teha mingisuguseid tasulisi õhtuseid, kursuseid? See mõte on küll läbi käinud, jah. Et kui me juba õppejõud kokku toome, siis me oleme mõelnud selle variandi peale küll, et meil on ju tegelikult ports mänguarendajad, kellel on enamus teadmisi olemas, et siis mingid osad nad saaksid nagu eraldi võtta. Nooremate peale, kus juures ei ole veel mõelnud, aga see on hea point tegelikult. Et kui meil president ja tegelikult päris paljud inimesed töötavad selle nimel, et noored õpiksid programmeerima, siis võiks see mänguarendus ka juba seal kohe juures olla. Selle nooremate kohta, ma räägin siis alla 16 sinna kanti, me reaalselt Ago Ibo ja Taavi Viikmaniga, me pool aastat tagasi umbes arutasime seda teemat, et see oleks võibolla isegi mõeldav, kuna meie mootorid, mängumootorid ei jõudnud piisavalt kaugele, et sa oled võimeline tegema selliseid poolkeerukaid asju ilma, et sa peaksid nagu väga süvitsi oskama programmeerida. Aga ma arvan, et sellised nagu huviringid, kui sellised on veel paari aasta kaugusel, esiteks neid inimesi, kes on võimelisi õpetama nagu seletama nii lihtsalt lahti. Ehk siis inimene, kes ei ole kunagi kokku puutunud nagu absoluutselt mitte millegagi ja on veel noor ka, et ta saaks aru nendest loogilistest seostest ja ahelatest. Ja ma arvan, et meil ei ole lihtsalt seda pedagoogilist külget nii noortele veel õpetada, mitte et ei oleks kompetentsi. Ma arvan, paari aasta kaugusel see on, aga need inimesed, kes on huvitatud selle tegemisest, on olemas, mina tegelikult kaasa arvatud. Eks see jääb ilmselt aja ja korraldamise ja kogemuse taha. Nii, tänan. Kas veel on küsimusi, kommentaare? Kui ei ole, et siis tänan teid kallid kõik esinejad, ka kallid kuulajad, et leidsite aega meie juurest läbi tulla, et siis ka arvutimängu disaini eriala tutvustusega kokku puutuda, näha, mis me siin on. Vabandan kooli nimel, et meil siin tehnikaga läks meil nii, nagu ta läks, et meil film käima ei läinud, kuid Facebookis on see igati nähtaval. Seda me oleme siin juba ka reklaaminud üks jagu, kus siis ka kõik need samad tööandjad ning ka eriala juht siis ka eriala lähemalt siis ka tutvustavad, millega tegu on ja mis ees ootab. Nii et alustame siis sügisel esimest üliõpilastega. Vastuvõtt on põhjus mõtteliselt nüüdseks juba ka avatud. Nii et kes aga tunneb, ütleme huvi, ootame teid, levitage ka sõna. Ja tuleb alati tõdeda seda, et ütleme, tehnika on üks, on teine inimene. Inimene loob, tehnika on vaid vahend. Nii nagu ütleme, ka inimene võib olla ekslik, juhtub vahel ka tehnika kaapse. Täna nägite seda väga efektselt. Aga loodame, et neid saab ainult minimeerida. Suur tänu siis ka kõigile esinejatele ja siis ka meie kooli poolt on siitele traditsiooniline kingitus. Ja kõige esimesele siis ka Eerikule. Palume siis siit vastu võtta meie poolt väikse meene. Suur tänu, palun aplaus. Ja. Siis järgmisena siis ka on meil esineja siis ka Aleksander ja siis ka Marianna, palun. Siis veel on meil ka siis Mikk, kellele ka suur tänu kohale tulemise eest, palun. Ja tegelikult, siin ma tegin nüüd Aleksandri ja Marianna üles ka vea. Teid on ju kaks, Marianna olega. Et suur tänu. Ja last but not least, eriala juht. Suur tänu ja edu siis uue eriala avamisel.